Eeri aria kware koegwa nyoko biara oraire buna rikonde ri'omobeno, ngaete naye kwaegwa goonchoka obe omogambi. Bono okaegwa oria ogotiunia ogotiunia oga ti-ti-ti-tiriri. Gwateba ng'a yaya igaa gaki, oyo yaya, oyo inche gaki tiga nkire, ase eng'encho ntagete komenya, gaki inche tiga nkire, ee, atare gotiunia egita eyio, nkomosika kware, ee rende gete naki ekio. Mong'ina nonye naye kwaetwe mokamomura, okoba nekere ki? Naki gwateba? Oinyore bono ng'a goretire buna ndetire. Igo tori kongosa. Ase aria ase omong'ina ateneine oteba ng'a ee, nakarigetie mokamomura, eko naumeire esusana isato ebiungo bitato ng'a tosanera mokamomura otarakora ng'ai? Amakora bono morike Susana. Kiei! Gento nkeiyo kegocha bosa, na gento nkeiyo getarikirie ase amariko. Omochando nori ng'a titorasoma toikere amang'ana ayio.